Nama menjadi penting dalam konsepsi menyikapi hidup, sangat menentukan sejauh mana perjalanan spiritual seseorang. Bukan sekadar menjalani kehidupan, namun bagaimana kepekaan menghayati bahwa setiap detak nafas adalah bagian dari penyatuan pada kekuatan petunjuk Tuhan, Sang Maha Pencipta Tunggal, dengan meleburkan jiwa raga seutuhnya tanpa batas, yang kemudian terwujudnya istilah manunggaling kawula Gusti yang dikenal pemahaman kejawen yang sampai saat ini masih menjadi dasar untuk menyikapi hidup, yang diperkuat oleh dasar agama apapun agamanya, sekaligus menjunjung tinggi dan menghargai perbedaan dalam hubungan antar manusia, memelihara kekuatan Bhinneka Tunggal Ika. Tomo adalah jejak, bukan sekadar nama, tapi cahaya yang menuntun langkah bangsa melewati gelap penuh godaan. T, tekad yang tak pernah goyah. O, obor, penerang di tengah gelombang. M, merawat persatuan. O, oleh cinta tanah air yang tak tergadaikan. Tomo adalah makna tentang bagaimana kita memahami sejarah, tentang bagaimana kita menjaga marwah, tentang bagaimana kita menanam benih kebenaran di tanah yang selalu haus akan keadilan. Ia bukan sekadar kata, melainkan jiwa yang terpatri dalam dada anak-anak negeri yang berani berkata, "Kami Indonesia, kami merdeka." Di balik nama Tomo terdapat pesan abadi. Bangsa ini tidak boleh redup, bangsa ini tidak boleh runtuh selama rakyatnya teguh, selama pemimpinnya setia pada amanah, selama generasi menjaga persaudaraan. Tomo adalah cermin kebangsaan, pemaknaan tentang kesetiaan, pemahaman tentang perjuangan yang kita wariskan untuk esok dan selamanya. Tomo bukan sekadar nama, bukan hanya sebutan yang lahir dari lidah manusia. Ia adalah denyut yang mengalir dalam darah bangsa. Ia adalah gema yang menyusup ke dalam jiwa-jiwa yang berjuang untuk sebuah makna Indonesia yang merdeka, adil, dan bermartabat. Tomo adalah simbol, bisa berarti tokoh, bisa berarti teladan, bisa pula berarti tonggak moral yang menjulang di tengah zaman yang penuh godaan. Ia berdiri bukan untuk dirinya sendiri, tetapi untuk mengingatkan kita, bangsa besar tidak boleh melupakan akar, tidak boleh mengkhianati sejarah, tidak boleh menukar persatuan dengan kepentingan sesaat. Tentang makna pada tiap rangkai kata Tomo, T adalah tekad, tekad yang ditempa dari darah dan air mata, tekad yang memanggul derita agar merdeka bisa bermakna, tekad yang tidak roboh meski badai melanda, tekad yang menyala seperti api dalam dada para pejuang. O adalah obor, obor yang tak padam meski diterpa angin kencang. Obor itu menyinari jalan agar bangsa tidak terperosok ke jurang perpecahan, agar rakyat tidak tersesat dalam kabut kebohongan, agar kita selalu ingat Indonesia lahir dari cahaya persaudaraan. M adalah merawat persatuan, merawat keberagaman, merawat luka sejarah yang seringkali belum sembuh, merawat harapan agar anak cucu tetap bisa menyebut Indonesia dengan bangga. Merawat bukan pekerjaan sehari dua hari, tetapi perjuangan sepanjang hidup, karena yang rapuh harus selalu dijaga dan yang kuat pun tetap butuh kasih sayang bangsa. O terakhir adalah oleh cinta tanah air. Tanpa cinta, semua runtuh. Tanpa cinta, perjuangan hanyalah ambisi kosong. Tanpa cinta, persatuan hanya menjadi slogan basi. Cinta tanah air adalah napas yang membuat semua pengorbanan bernilai, yang menjadikan hidup berharga karena kita rela mati demi tanah yang kita sebut Ibu Pertiwi. Tomo menjadi cermin kebangsaan. Tomo adalah cermin di mana kita menatap wajah sendiri. Apakah kita masih setia pada janji kemerdekaan? Apakah kita masih jujur pada amanah leluhur? Apakah kita masih adil pada rakyat kecil yang sering hanya menjadi korban dalam pesta kuasa? Tomo mengajarkan bahwa kebangsaan bukan sekadar bendera merah putih yang berkibar, bukan pula hanya lagu kebangsaan yang dinyanyikan setiap upacara. Kebangsaan adalah sikap,
Kebangsaan adalah keberanian menolak penindasan. Kebangsaan adalah kerendahan hati untuk mengakui bahwa negeri ini bukan milik segelintir orang, tetapi milik semua anak bangsa, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Rote. Pemahaman Tomo dalam zaman yang berubah. Zaman berubah, gelombang globalisasi datang seperti badai. Teknologi melesat lebih cepat daripada jiwa yang sempat merenung. Generasi muda berlari mengejar dunia maya, sementara dunia nyata kerap terlupakan. Disinilah Tomo hadir sebagai penuntun bahwa bangsa ini tidak boleh kehilangan jati diri. Kemajuan adalah anugerah, tetapi kehilangan identitas adalah bencana. Maka pemahaman Tomo adalah menjaga akar sambil meraih langit, menyerap ilmu dunia tanpa mengkhianati kearifan bangsa. Tomo mengingatkan bahwa persatuan lebih kuat daripada ambisi, bahwa keadilan lebih berharga daripada kekuasaan, bahwa bangsa yang besar adalah bangsa yang mampu menghargai setiap perbedaan sebagai harmoni, bukan alasan untuk saling membenci. Tomo serupa wasiat. Bayangkan sejenak, Tomo adalah wasiat yang diwariskan leluhur. Wasiat yang tidak ditulis di atas kertas, tetapi diukir dalam darah para pahlawan. Ia berbisik dalam jiwa kita, jangan sekali-kali melupakan sejarah, jangan sekali-kali menukar persatuan dengan kekuasaan, jangan sekali-kali meninggalkan rakyat kecil yang adalah tulang punggung bangsa. Wasiat itu sederhana tapi sering kali dilupakan. Kita sibuk berdebat, sibuk mengklaim kebenaran, sibuk menimbun harta, sementara bangsa terancam retak. Maka Tomo hadir sebagai pengingat bahwa kebangsaan adalah warisan yang harus dijaga, bukan warisan yang bisa diperjualbelikan. Tomo dalam jiwa anak negeri. Anak-anak bangsa yang lahir hari ini tidak lagi menyaksikan perang fisik melawan penjajah, tetapi mereka menghadapi perang yang lebih halus, perang melawan lupa, perang melawan malas, perang melawan korupsi, perang melawan keserakahan. Tomo hidup dalam jiwa anak negeri. Bila mereka mau belajar, bila mereka mau menatap masa depan dengan kesadaran bahwa menjadi Indonesia berarti setia, berarti teguh, berarti berani berkata tidak pada segala bentuk pengkhianatan. Tomo sebagai cahaya abadi. Maka wahai bangsaku, jangan anggap Tomo hanya sebagai nama, karena ia adalah cahaya abadi, cahaya yang memandu kita menapaki jalan panjang dari masa lalu yang penuh luka menuju masa depan yang penuh harapan. Tomo adalah pemahaman, pemaknaan, dan penghayatan. Ia adalah teladan untuk hidup, ia adalah falsafah untuk memimpin, ia adalah jiwa untuk mencintai tanah air. Selama kita masih setia pada Tomo, selama kita masih memaknai persatuan, selama kita masih merawat keadilan, Indonesia akan tetap berdiri tegak sebagai bangsa besar yang tidak pernah tunduk pada siapapun kecuali pada Tuhan dan hati nurani rakyatnya sendiri. Memaknai nama Pantai Tomo Tritip Balikpapan dalam konsep alam lingkungan dan ilmu kehidupan. Pantai Tomo Tritip sebuah nama yang terpatri di tepian Balikpapan, bukan sekadar bentangan pasir, bukan sekadar debur ombak yang berulang-ulang, tetapi sebuah kitab terbuka dari semesta yang menulis dirinya dengan bahasa alam. Di sana laut berbicara tanpa kata, angin menulis puisi di permukaan ombak, burung-burung camar berceramah tentang kebebasan, dan pasir menjadi lembaran sejarah yang menampung jejak manusia dan makhluk lainnya. Tomo serupa jejak kehidupan. Tomo adalah cermin, nama yang seakan menyimpan pesan tersembunyi. Ia bisa dimaknai sebagai tatanan, obor, moral, objek, sebuah filosofi tentang keteraturan alam yang mengajarkan manusia arti keseimbangan. Pantai Tomo berkata, lihatlah aku, airku pasang lalu surut, memberimu rezeki sekaligus peringatan. Aku tidak pernah menolak siapapun, tapi siapa yang tamak akan tenggelam dalam amarahku. Tritip simbol keteguhan alam. Tritip adalah kerang kecil, menempel di batu karang.
diam tetapi teguh menghadapi gelombang. Ia adalah guru yang sering diabaikan manusia, kecil namun penuh makna. Tritip mengajarkan kesetiaan bahwa hidup bukan sekadar bergerak tanpa arah, tetapi berpegang teguh pada pijakan meski arus zaman mengguncang tanpa henti. Pantai Tomo Tritip Balikpapan adalah madrasah kehidupan, di mana laut adalah guru kebijaksanaan, pantai adalah lembaran kitab, dan Tritip adalah huruf kecil yang menyusun kalimat tentang kesabaran. Lingkungan sebagai cermin jiwa. Pantai Tomo tidak hanya bicara tentang keindahan, tetapi juga tentang tanggung jawab manusia. Pohon bakau yang tumbuh di tepian adalah benteng yang melindungi bumi dari abrasi, seperti nilai-nilai moral yang melindungi bangsa dari kehancuran. Jika bakau ditebang, pantai akan runtuh. Jika moral diabaikan, bangsa akan rapuh. Alam adalah cermin jiwa manusia. Ketika manusia rakus, pantai pun terluka. Ketika manusia arif, alam pun memberi berkah tanpa henti. Ilmu kehidupan dipetik dari pemahaman Pantai Tomo. Ilmu kehidupan bukan hanya dari buku, tetapi juga dari ombak yang datang silih berganti. Ombak mengajarkan bahwa kegagalan bukan akhir, karena ia selalu kembali, mencoba, hingga mencium tepian daratan. Pasir mengajarkan kerendahan hati, karena meski diinjak, ia tetap memberi pijakan. Matahari senja di ufuk Tomo Tritip mengajarkan kebijaksanaan bahwa segala yang terang pada akhirnya harus merunduk, menghormati malam agar esok lahir kembali dengan sinar yang baru. Pesan kebangsaan dari Pantai Tomo Tritip: wahai bangsa, belajarlah dari pantai ini. Janganlah engkau merusak lautmu, karena ia adalah nyawa bagi generasi. Janganlah engkau menghina pasirmu, karena ia adalah tanah tempat kau berpijak. Janganlah engkau menebang bakau sembarangan, karena tanpa akar pantai akan hanyut. Pantai Tomo Tritip adalah wasiat alam tentang keseimbangan, tentang kesetiaan, tentang cinta pada bumi dan negeri. Siapa yang memaknainya akan menemukan jalan kebijaksanaan. Siapa yang mengabaikannya akan kehilangan jati diri sebagai manusia. Maka biarlah Pantai Tomo Tritip menjadi guru abadi yang mengajarkan kita arti kehidupan, arti kebangsaan, dan arti menjaga bumi sebagai rumah bersama. Filsafat kebangsaan memaknai nama Pantai Tomo Tritip Balikpapan. Pantai sebagai kitab alam. Pantai Tomo Tritip terhampar di tepian Balikpapan bukan sekadar hamparan pasir putih, bukan hanya debur ombak yang menyentuh karang, tetapi kitab alam terbuka yang menuliskan ayat-ayat kebijaksanaan dengan tinta air asin dan cahaya matahari. Di sana, angin laut berbisik dalam bahasa purba, mengingatkan manusia bahwa bumi ini tua, telah menyaksikan jutaan langkah kaki yang datang dan pergi, namun selalu meninggalkan jejak. Pantai adalah guru yang sabar. Ia menampung segala luka, menyembunyikan rahasia sejarah, dan tetap memberi kehidupan meski sering manusia melukainya. Tomo, tekad, obor, moral, dan objek. Tomo bukan sekedar nama, ia adalah simbol yang terpatri dalam 4 huruf yang masing-masing mengandung pelajaran kehidupan. T, tekad. Tekad nelayan yang berangkat sebelum fajar, menantang gelombang demi sesuap rejeki. Tekad bangsa yang tak boleh goyah meski arus zaman mengguncang. O, obor. Obor yang menerangi di tengah gulita. Pantai ini menjadi obor bagi generasi, tempat mereka belajar bahwa hidup harus terang meski badai berulang datang. M, moral. Moral adalah akar kehidupan. Seperti bakau di tepian pantai, ia menahan abrasi agar daratan tidak runtuh. Tanpa moral, bangsa hanyalah pasir yang mudah terseret ombak. O, objek. Objek dari renungan manusia, objek dari ilmu lingkungan, objek dari doa yang naik ke langit agar manusia belajar rendah hati di hadapan luasnya samudra. Tritip filosofi keteguhan. Tritip kecil menempel di karang, diam, sederhana, namun tak tergoyahkan meski dihantam gelombang ribuan kali. Ia mengajarkan kesetiaan tentang bagaimana hidup harus berpijak pada sesuatu yang kokoh. Ia mengajarkan keuletan bahwa
ukuran tubuh tidak menentukan makna. Ia mengajarkan keikhlasan, bahwa hidup bukan untuk menonjolkan diri, tetapi untuk menjadi bagian dari keseimbangan. Manusia yang memaknai tritip akan belajar keteguhan, akan mengerti arti kesabaran, akan menemukan jalan kebijaksanaan dalam hidup yang singkat ini. Sejarah lokal jejak di pantai Tomo Tritip. Balikpapan bukan sekadar kota minyak, ia juga kota yang lahir dari laut. Di pantai-pantai seperti Tomo Tritip, leluhur kita dahulu berlayar, menebar jala, membangun kampung nelayan yang hingga kini masih hidup dengan adat dan doa. Di pasir pantai pernah terukir jejak langkah pejuang yang menjadikan laut sebagai benteng pertahanan. Di bibir ombak pernah terdengar nyanyian ibu-ibu nelayan yang menanti kepulangan suami mereka sambil berdoa pada Tuhan. Pantai Tritip menyimpan sejarah diam, sejarah yang tak tertulis di buku tetapi tertanam di hati penduduknya. Sejarah yang mengajarkan kita bahwa alam bukan hanya warisan tetapi saksi perjalanan bangsa. Filosofi ekologi, belajar dari alam. Pantai Tomo Tritip adalah ekologi yang hidup. Bakau menahan abrasi, karang menjaga keseimbangan laut, ikan-ikan berenang di sela ombak, dan manusia mendapat kehidupan darinya. Ekologi mengajarkan bahwa segalanya saling terhubung. Ketika pohon bakau ditebang, ikan kehilangan rumah. Ketika laut tercemar, nelayan kehilangan rezeki. Ketika pantai rusak, bangsa pun kehilangan identitasnya. Lingkungan adalah cermin jiwa. Jika lingkungan rusak, itu karena manusia serakah. Jika lingkungan terjaga, itu karena manusia berjiwa arif. Pantai ini, Pantai Tritip, mengingatkan bahwa menjaga alam sama dengan menjaga bangsa. Ilmu kehidupan dari laut dan pasir. Pantai Tomo Tritip adalah universitas tanpa dinding. Setiap ombak adalah dosen, setiap pasir adalah buku, setiap angin adalah guru besar, dan setiap matahari adalah rektor yang menyinari kehidupan. Ombak mengajarkan ketekunan. Meski berkali-kali gagal menyentuh daratan, ia kembali mencoba tanpa henti. Pasir mengajarkan kerendahan hati. Meski diinjak, ia tetap memberi pijakan. Angin mengajarkan kebebasan berhembus kemana saja tanpa terikat, namun selalu membawa pesan bahwa hidup harus mengalir. Matahari senja mengajarkan kebijaksanaan. Meski terang dan gagah, ia tahu kapan harus merunduk, memberi jalan bagi malam agar esok lahir kembali dengan cahaya yang baru. Indah. Inilah ilmu kehidupan yang tidak bisa dibeli tetapi bisa diraih dengan hati yang mau mendengar alam. Pantai sebagai doa. Pantai Tomo Tritip adalah sajadah biru. Di atas ombaknya, doa-doa naik ke langit, membawa harapan nelayan, membawa tangis anak yatim, membawa syukur ibu-ibu yang sederhana. Laut adalah saksi keikhlasan bahwa manusia hanyalah debu kecil di tengah luasnya ciptaan Tuhan. Pantai Tomo mengingatkan, kebesaran bukan ada pada harta, bukan pada jabatan, tetapi pada kesanggupan kita menjadi penjaga bumi dan hamba yang rendah hati di hadapan Sang Maha Pencipta. Wasiat dari Pantai Tomo Tritip. Wahai anak bangsa, Pantai Tomo menitipkan pesan, jangan kotori lautmu, karena laut adalah ibu kehidupan. Jangan tebang bakau sembarangan, karena bakau adalah pagar bumi. Jangan lupakan tritip yang kecil, karena ia adalah guru kesetiaan. Jangan abaikan pantai ini, karena ia adalah kitab kebijaksanaan. Pantai Tomo Tritip Balikpapan bukan hanya bentangan pasir, tetapi madrasah kehidupan, sekolah kebangsaan, tempat kita belajar menjaga negeri. Siapa yang memaknainya akan menemukan jalan kebenaran. Siapa yang mengkhianatinya akan kehilangan jati diri sebagai manusia. Maka biarlah Pantai Tritip menjadi cahaya abadi yang menuntun bangsa Indonesia untuk selalu setia pada alam, pada persatuan, dan pada Tuhan yang menciptakan kehidupan makhluk di atas bumi dan alam sekitarnya.
kasih.